Паян Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право йӗркине тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов общество вырӑнӗнче тунӑ преступленисен шучӗ 14%, урамри йӗркесӗрлӗхсем 20% чакнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех общество вырӑнӗсенче уйрӑмах хӑрушӑ преступленисем 11 таран пӗчӗкленнӗ. Ушкӑнпа каварлашса тунисем те ҫурри таран сахалланнӑ. Вӑрӑ-хурах ӗҫне ухуталлисен 21 проценчӗ ҫак ӗҫрен сивӗннине шута илнӗ йӗрке хуралҫисем. Кукӑр ҫулпа утакансене вӑхӑтра тупса палӑртма хула уйрӑмӗсенче видеокамерӑсем лартни усӑ кӳнине палӑртрӗҫ. Предприятисемпе организацисем хӑй укҫипе лартнине шута илсен вӗсем 9 пине яхӑн. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн, патруль службин тата хурал уйрӑмӗсен автомобилӗсене навигаци тытӑмӗпе тивӗҫтерни преступлени тунӑ вырӑна васкавлӑ ҫитме тата айӑплисене хӑвӑрт тупма пулӑшать. Полицие чӗнтермелли кнопкӑсем те ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлаҫҫӗ. Вӗсем пулӑшнипе административлӑ йӗркене пӑсакан 100 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Урамри ӳсӗрсене те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 66 пин ҫын тӗлӗшпе протокол ҫырнӑ. Анчах та Канаш, Пӑрачкав районӗсенче профилактика ӗҫӗсем валли укҫа сахал уйӑрнипе лару-тӑру япӑхланнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ. Михаил Игнатьев профилактика тӗлӗшпе малашне те ӗҫлемеллине, айӑпа кӗнисене вара тивӗҫлипе явап тыттармаллине палӑртрӗ. Ларура мигрантсем пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республикӑра вӗсем 11 пин ытла. Тӗн е национальноҫ уйрӑмлӑхне пула хирӗҫӳллӗ самантсем пулман. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.